vetar visine ga je njiho. I on je stao da se žari, al oči svi u ljudi bijehu, uprte u zemne stvari. Na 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 na, na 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 na. Išao svojim putem, za vlašću, zlatom ili za hljebom, a on krvareći ljepotu svojim nebom. Na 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 na, na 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 na. Sve to više, ko da se kani dić do Boga, vjetar visine ga je njiho, vjetar visine razbio.